Timoroan luta-na'in barak mak to'o agora seidauk hetan kondekorasaun husi Estadu. Primeiru Vise Konsellu Kombatentes ba Libertasaun Nasionál, João Miranda Aluk, ba jornalista sira, hafoin remata enkontru ho Prezidente Repúblika iha Palásiu Prezidensiál, tersa-feira, loron 14 fulan Novembru, tinan 2023. Aluk informa, enkontru ho Xefe Estadu ne'e ho objetivu atu hato'o ideias prinsipál, liuliu liga ho komemorasaun loron 28 fulan Novembru ne'e, oinsá mak bele fó kondekorasaun ba maluk sira ne'ebé uluk fó ona sira-nia partisipasaun iha prosesu luta ba ukun rasik an, no to'o agora sira seidauk hetan direitu ruma husi Estadu. Nune'e iha enkontru ne'e, nia parte entrega lista naran timoroan ne'ebé uluk partisipa iha funu diáspora iha frente esterna nian, ne'ebé to'o agora simu kondekorasaun ruma. Ami mai hasoru Señór Prezidente da Repúblika liuliu kona-ba serimónia dia 28 de novembro nian. Tanba iha dia 28 de novembro, agora, hanoin atu kondekora ba ita-nia maluk sira ne'ebé mak uluk fó ninia partisipasaun ba iha prosesu funu naruk ne'e, mas seidauk hetan oportunidade hodi hetan kondekorasaun. Ida-ne'e, primeiru pontu. I segundu, ami lori mós lista ida husi ita-nia maluk sira ne'ebé mak uluk fó ninia partisipasaun ba iha prosesu funu ne'e iha diáspora, iha frente esterna. Ita-boot sira hatene katak ita sira ne'ebé mak iha internu, ita balun ita rona de'it naran, mas ita la koñese ema ne'e sé. I ita hotu hatene katak ita-nia Prezidente da Repúblika uluk iha prosesu funu naruk ne'e iha liur ne'ebá ne'e, nia mak reprezentante espesiál CNRT ninian iha rai-liur ne'ebá, i nia mak koñese di'ak liu ema sira-ne'e hotu. Tanba ne'e mak lista ne'e ami lori mai para atu Señór Prezidente da Repúblika konfirma ema sira-ne'e ne'ebé mak nia naran iha lista ne'e loos ka la loos, depois ami haree oinsá mak atu fó rekoñesimentu i valorizasaun ba ema sira-ne'e. I terseiru, ami lori mós lista ba sira ne'ebé mak husi Konsellu ninian ne'ebé mak atu apoia Prezidente da Repúblika ba iha munisípiu sira-ne'e hodi fahe medallas ba ita-nia maluk sira ne'ebé mak atu hetan kondekorasaun sira-ne'e. Ne'ebé ideias tolu ne'e mak ohin lori mai hasoru Señór Prezidente da Repúblika. Mas kondekorasaun. Aluk afirma, totál luta-na'in ne'ebé to'o agora seidauk simu kondekorasaun iha nivel nasionál hamutuk iha 2000. Portantu, prosesu rejistu ne'e fahe ba faze rua, iha primeira faze iha tinan 2003 to'o tinan 2005, no segundu faze ne'e iha tinan 2009. Imi hotu hatene katak faze de rejistu ne'e iha rua. Primeira faze de rejistu ne'e iha 2003, 2005. I segunda faze ne'e iha 2009. Agora, mezmu iha primeira faze nian mós nia prosesu ne'e balun sei pendente hela, balun reklamadus, ida-ne'e nia prosesu ne'e sei hanesan ne'e hela. Agora, husi primeira faze, balun sei pendente, no balun reklamadu. Enkuantu iha segundu faze nian, daudaun ne'e iha hela faze verifikasaun ba iha validasaun nian, hodi hatene sé mak merese no la merese hetan rekoñesimentu husi governu. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.